Tsis yog muaj leej twg npaj khav kuv. Kuv txom nyem heev, kuv poj niam kuv lab nrog zuj zus thiab me nyuam. Kuv lab tom tsa tes rau lub ntuj. Yog kuv tseem muab lub yeeb thooj lub yeeb los hau los nqus rau ntawm kuv lub qhov ncauj kom kuv tuag mus. Tau rau kuv cov tij, kuv poj niam tuaj kho lab nyob no yog tij kuv lub siab tsis zoo xwb. Mas hais li no nej cov tag nrho nej cov me tub me nyuam los rau Vam Hawv kuv coj. Hnub no kuv txiav txim kuv tus kheej tias yog kuv tseem muab lub yeeb thooj los twb rau kuv qhov ncauj nqus kom kuv tuag mus, lav tauj rau nej cov me nyuam, nej ob tug ib yam tias Vam Lauj thiab Ntshai thiab tag nrho cov me tub cov xeeb ntxwv sawv daws. Mas txom nyem tau lawm, luag tej txom nyem tsis haus yeeb haus tshuaj, luag txom nyem ib ntus rov qab muaj lawm. Yus txom nyem no yus tau nees nkaum lub xyoo no no na, es yuav ua li cas ntxiv thiab, yuav muaj tau qhov twg tuaj los? Kuv hais li no rau nej, kuv txiav txim kuv tus kheej xwb na. Kuv hais li no rau nej xwb. Zoo na. Txiav lab ntawd. Muab li ntawd xwb no. Li ntawd. Yuav noj mov tas mam ua los, ua los mam los noj mov. Hmoob niam ntxawm tham tso. Kuv yeej hais mus, kuv muab niam muab txiv, kuv yeej muab nws ib sab ua niam ib sab ua txiv. Kuv yeej hais nws ntau zaus los lawm nws yeej tsis paub. Pheej txom nyem tag npaum li no, tej me nyuam los yeej tsis zoo luag tej me nyuam. Hnav khaub hlab nyob yus yeej tsis muaj lub ntsej muag. Txom nyem tshaj plaws. Kuv xav tias nws ua tau li nws hais ces haj yam zoo. Ntshe tsam nws ua tsis tau li nws hais, nws ho lam mus lob rau ntawm ncauj ces nws tuag los. Peb cov niam tub los txom nyem, kuv xav tias cas nws mus ua li ntawd, yog ua tau es txhob haum mas haj yam zoo. Tsam nws ho lam hais xwb, nws ua tsis tau li nws hais. Tej zaum nws pom xeeb hais lawm ces yog nws tsis ua raws li nws hais ces nws khaws zeb tsoo nws taub hau thiab niam ntxawm. Nws sab laj ces peb cov txiv tub yeej cheem, peb cheem hais tias peb tsawg kwv tsawg tij lawm, ces nyob tsam yuav tseg tsis tau, yuav ua li ntawd ces peb ho tsis muaj yawg no los yog lav hlo, ces kav liam lauj. Hais rau nej tsoom tub tsoom kiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws hais tias hnub no yog tov loos txiav yeeb ua dej dab haus, yog yuav tseem tsheeb tsheeb haus ces kom yuav tuag kiag ntag no ces cia saib puas hais tias ho tsheej, yog txiav txim siab tau lawm no ces nyaj peb sawv daws yuav tau kev cia siab yawg thiab. Tom ntej no mus yawg yuav hlub tau sawv daws thiab. Ces kav liam, txiav nyiaj liab txiav nyiaj liab txim lawm ces puas tshawj txhob txhawj niam ntxawm, nyaj nws pom xeeb ua tau nyaj nws yuav paub ntshai thiab. Rau qhov tias nws txiav txim lawm ces sij peem. Li ntawd xwb. Kuv txiav txim kuv lub siab na, lawv hais mas muab tsheb thauj tuaj, hais twb tsis nkag kuv pob ntseg na.